Sogo ani YouTube channel lo tini hingke angno rokno birani jawi phunungnai tei songi bo phunungnai ke muikimo haplok bai tok bahan songnai nai tongli nirok bahai ke muikimo haplok bai tok bahan song Subaikan naik tiga, bukinke moso hasing pias tai disum gorak lainai naik tinggi. Tabuke moso gora som jira tai sitei rinai naik tinggi. Karayo thogrinai thogribai mani jagolo mosorok haching rok bajakhainai bisum pias rok sono kwbang bajakhainai Tabuk hingke muikimono kijanai tabuk hingke tei kisarinai asik gobang rinanai ya isa hingke nanggo Tapos hingke munka gorom kisarinai gorom nimani jagolo karineta mukmo bai tok bahan somani munka akonagi moi hingke birani songna bagoi khasamai unchomani tabuk tei sokoroi tei kutongo rinai ribaikhe kisa kotugoi karioi tei sokoroi toninai serakja Tabuk hingke khasamai rom bajakhainai aro som tai sitei simi rika hingke no ongbo khasamai rom bo munka ikonagi yani songmani munka tabuk ke chai nai grana ang bi ngthomon thotho Muikimo haplok tei tok bahan bai bini songmani thoka thoka bla ambil songmani saya punya saya ini nasi kurang mau saya mau gelap mau makan muya ngaca muikimo haplok Kamuk thoka nhiều hay rất xong này xong chay này biết điểm không hay cái thầu về lấy nhau Sao nhận nó
Saka. Tog bahan baik. Vì không học lo bala nhóm học điều lo bài cái thông tin này gì saya miriam naka kamu sabar kelak tapi nanti saya minta tanya ya apa yang tengah kan awan dulu saja bây giờ này các bạn 아까 쌀미야 첫 번째 쌀미 하자 얘는 찹찹어 할게요 성짤này chắc khá anh có comment lấy trả đi tay của hình cái bác 성짤này đi lên thủ Sabaliang. Ako yun. Tirin video sunod. Sabaliang. Tsaka mukha siya. Nếu có lấy chai này đi, ama hai biryani mungkin hapalok bay. Togo belai no. Asal no, ini video ang sinay.